Damas y caballeros, acabamos de iniciar la noche. Vainita pesca, vainita fogata. Miren los otros. Tenemos un dormitorio aquí espectacular. Miren qué chulería. Eso le llaman la cueva de los indios. Vean, la cueva de los indios. Ahí está el océano donde estamos pescando. Miren. Miren, vean. No hay ni un solo peje. Tengo más de 2 horas tirando y nada de nada. Ya usted sabe, mi gente. En unos minutos volvemos. En unos minutos.